Moien a wëllkomm beim neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 32. Voilà, lescht Kéiers hate mer jo just de Schlëssel fonnt, wou mer eis e bëssen domm ugeluecht hunn, fir déi Hal ze fannen. Duerno si mer eis heihinner heele komm an elo kënne mer endlech hei uewe bei hinnen eragoen. Wéi gesot, dat war wierklech keng einfach Gebuert, de Schlëssel ze fannen. Voilà. Domadder hate mer endlech déi Dier hei op. Okay. Mol gespannt op Pokémon, op hir Pokémon hei e bësse méi staark sinn par rapport zu deenen vun der Lagerhal. Golbat. Nee, selwechte Level. Okay, nach eng Kéier Golbat. Voilà. Ech géif soen, mir wiesselen elo soss eise Pokémon hei. Eriwwer op de Luxtra. Wéi gesot, de Luxtra huet et do méi einfach all Kéiers géint déi vill Golbaten, déi hei nach wäerte kommen, ze kämpfen, vue que dass et jo Blëtz-Flug-Ënnerscheed ass. Voilà, gesitt der. Mir kënnt et vir, als wär Golbat hei wierklech bal esou eppes wéi hire Maskottchen. Sief et Käfer oder Golbat, dat ass dat wat mer elo, ah jo, an déi Kaz natierlech, den Charmian, wann ech net ieren. Ok, Panferno 46. Budox 40. Budox probéiert Falterreigen. Falterreigen? Oder Faltereigen? Mol eng Kéier kucken, wat dat fir eng Attack ass. Käfer an Behände a mystesche Form vun Panthers Parkett. Spezialugrëff, Spezial an Steil. Ok, ok, dës. Hm. Dat kléngt u sech net no enger dommer Attack. Äh. Ja, mee. Hm. D'Fro ass da wat fir eng huelen. Den Déngen ass Toxin wéilte mer scho gäre behalen. Äh, hei hate mer dann eng Käferattack, hei d'Heelen an hei e Psystral. Ah nee, leider kënne mer déi net halen. An eise Gastrodon Level 41. Ok, top. Elo e Schaloko, guer kee Problem. Do wiessele mer einfach eriwwer op eise Patferno. Voilà. Domat ass de Schall och lo fort. An da kënne mer hei da mol weidergoen. Dass mer hei mol grosse Forscher an en Teleporter. Komm mir schwätze mol eng Kéier. Ah. Ech wollt en einfach soss uschwätzen. Naja, okay. Ee Pokémon. Dann weis wat e Kadabra, okay, jo. Näischt aussergewéinleches. Ech mengen dat ass och praktescherweis dee Pokémon deen se ëmmer benotzen. Virdeel natierlech, mir hunn Luxtra vir an dee beherrscht natierlech Bäiss an dat ass jo ganz effektiv géint en Psycho. Voilà, domadder ass en dann direkt fort. Ja, okay, cool. Luxtra krut grad Level 44. Wat huet den iwwerhaapt op der Tëlee gekuckt? Eure Elena mit dem Wetter. Okay. Oh, nach méi Teleporteren. Mee wat? Mir kënnt iergendswéi hier, als wär mer hei scho mol eng Kéier gewiescht. Mee kann einfach soss sinn, well hei e bëssen alles gläich ausgesäit. Ähm, wat huele mer dann? Ech géif soe komm mir huelen einfach hei Nummer 2, de goldene Witter. Komme hei schonn an engem Gang eraus. Ok, wou en aneren Teleporter ass. Da mol kucke wou deen eis hibréngt. Ok, cool. Hei bei d'Item wou mer gesinn hunn. Ok. Kënne mer jo erëm de ganze Wee zeréck goen. Dann huele mer einfach hei d'Nummer 1 mol. Ok, hei si mer bei Better an betraten e Schëld. Schlafraum. Ok, da komm mir erraschen e bëssen. Voilà, danke schön. Ähm, da géif et mech soss interesséieren, wou Nummer 3 eis géif hiféieren, well kucke mer soss eng Kéier. Ok, hei schéngt et jo als wier mer bal richteg bei der 1. Kucke mer soss mol eng Kéier, wou eis Teleporter Nummer 3 hibruecht hat. Dat géif mech och elo interesséieren, net dass mer elo hei en Item verpassen. Ok, dee bréngt eis einfach an den Ierchenzbësch, einfach an eng Hal, wou näischt ass. Ok, do ware mer dann awer scho richteg mat der Entscheedung. Dat heescht, fir d'éischt Nummer 2 fir den Item an duerno d'Nummer 1 fir weiderzekommen. An hei uewe géif ech soe wäerte mer dann en Doppelkampf hunn. Okay. Schon Doppelkampf ëmmer e bësse méi interessant. Dat do ass de Kampfrhythmus en aneres Kampfbu an Lebonkel. Okay. Ähm. Gi mer hei elo fir Punkten an einfach hien. Op Blommenrad maache mer op Skanky. Ah. Spezialfunktion. Fähegkeet, déi ass einfach. Ok, top, eisen X-Bart krut grad Level 42. Ok, nach eng Kéier Glibunkel. An e Charmian. Ok, naja. Da setze mer erëm op de Glibunkel Elektro an op de Charmian setze mer einfach Nahkampf. Top, eise Sneebel krut grad Level 37. Voilà, Glibunkel ass och besiegt. A wann ech net ieren, hat een zwee an den aneren dräi. Voilà, nach eng Kéier Skankerpull. An erëm déi Fäegkeet. Ok, da gi mer mol weider. Oh, erëm 3 Teleporteren. Äh, hm. Ja, géif ech soen erëm hei déi goldene Mitte. Okay. Erëm en Item. Okay, dat heescht déi gëlle Mëtt vum Teleporter bréngen eis Items. Praktesch, praktesch. Mir kënne kleng Stärke hei benotzen. Da géif ech soen, gi mer erëm zeréck. An dann géif ech soen, elo ausnamsweis Nummer 3 ze huelen. Ah, nee. D'selwecht u sech wéi déi Teleporteren do ënnen. 3 féiert an den Näischt. What? Mir soten näischt, mee mir hunn awer net gesinn ob sech do hannert der Këscht vläit en Item verstoppt. Dat gesi mer jo net. Nee op. Ok, jo. Ok, bis elo d'Mëtt huet ëmmer en Item bruet an 3 an de näischt an eent huet eis all Kéiers do weiderbruet. Oh, wéi, si mer schonn hei? Mat Spezialschlëssel. An d'Dier ass op. Ah, deen hate mer jo schonn e puermools gesinn. Krass, wéi ass hien dann drop? Cyrus. Zeug. Mat Pramox do, wéi gesot, mat Luxtra leie mer zimlech gutt. Den Hannergrond ass richteg schéin gemaach, muss ech soen. Voilà, domadder hate mer dann säin éischte Pokémon besiegt. Golbat, ne, loosse mer erëm eisen nach dran. Och erëm Funkensprung. Voilà. Sneebel, do wiessele mer eriwwer op eise Panferno. Sneebel ass jo Äis an Donkelheet, dat heescht do leie mer bei engem Flammenrad zimlech gutt. Ah wéi, scho säi lescht Pokémon? Ok, an hie benotzt e Sneebel. Level 43. Okay. Voilà, domadder hätte mer u sech de Cyrus, de Boss vum Team Galactic, besiegt. Jo, mee duerch déi Illusiounen, déi s du nannst, hunn ech géint dech gewonne. Oh, mir kruten elo schonn e Meisterball. Okay. Dat ass zwar krass dat ze liesen. Okay, zum Kre voilà, genau. Um eis Deeg géiwe géing et sinn. Okay, mer mussen en drun hënneren. Mer loosse fir d'éischt elo mol eng Kéier déi 3 legendär fräi. Ok, hei sinn nach Berichter. Da waart, déi Berichter musse mer eis awer emol uliesen. Entstehung vum Universum. Ok. Das mystische Pokémon. Okay. Wéi Pokémon soll dat sinn? Rout Ketten. Ok, elo ass hei alles erkläert u sech, wat hie gemaach huet. Déi 3 da benotzt fir d'Ketten, also d'Kristaller ze extrahéieren an duerno domadder eben elo dat um Kraterbierg d'Kraaft vun deem Pokémon entfesselt. Krass wéi et hei ausgesäit. Kennt der nach aus den nonzeger, achteger, nonzeger Joeren déi Alien Filmer? Jo do schwëmmt iergendeppes. Oh nee déi Waarm. Mer mussen da bestëmmt hei géint hie kämpfen. Ok, och e Kampf géint en, guer kee Problem. Ok, benotzt Kadabra wéi e Forscher. Do benotze mer dann einfach eise Biss. Na, das machen wir weiter bis. Oh, en huet en zeréckgeruff. Okay. Ah, Toxicroak. Hm. Dat mécht scho méi Voltwachsel. Äh, mat engem anere Pokémon. Engem Toxicroak. Wieso net? Setze mer elo eise Panferno um Terrain. Na, schued. Oh! Mega! Dankeschön, Panferno! Dat war jo richteg gutt u sech, dass mer dech agewiesselt hunn. E probéiert awer ze vergëften. Ah, dës Kéier huet en et hikritt. Ech mengen dat wäert héchstwahrscheinlech zu deemol funktionéieren, dass en d'Feier, also dass en d'Gëft kann esou ofwieren. Voilà, domadder hate mer Toxicroak dann och besiegt. An Panferno krut grad Level 47 a Luxtra 45. Ja, leider verléiere mer elo e bëssen duerch Gëft. Erëm Kadabra an Terra wiessele mer eriwwer op de Luxtra. Bulldogs grad Level 41. An als nächst de Bronzel, do wiessele mer dann awer erëm zeréck op de Panferno. Wa mer hätte kéinten och Luxtra drop loossen, ech mengen Bronzel ass jo awer Psycho a Stol. Mee ech hu mer geduet, vu que dass Panferno méi héich ass, kéint et sinn, dass mat enger Attack et gedoe wier. Wat jo net de Fall war. An elo hie mat sengem Konfusstrahl huet en elo u sech eng super Kombi erreecht, Vergëft an Konfusioun. Dat sinn u sech Kombien déi ech ganz gäre benotzen awer selwer haassen. Setze mer dann hei Feierwirbel, mat e bësse Chance geléngt eis dat. Voilà, a fort ass en dann. Voilà, mir hunn dann och géint den Saturn da gewonnen. Da Réckel. Yes. Voilà, domadder hate mer se dann endlech gerettet. Ja, bon, mee et ass wéi de Saturn seet, en huet u sech schonn d'Kette gemaach. Ah, da musse mer elo awer op de Kraterbierg, fir net dass en do iergendeppes iwwels huet. En plus ass do jo elo Pokémon geruff ginn. Ech mengen, grad dat Pokémon musse mer rette goen. Mer däerfen net, dass et an hiren Hänn fält. Steet hei, Teleporter guer net. Ah majo, tiptop, dat ass dann deen wou mer ëmmer do ënnen erwëschen awer net benotze kënnen. Genau, voilà. Ja, da musse mer elo esou séier wéi méiglech u sech op de Bierg. Äh, also esou séier wéi méiglech op de Bierg, mee. Okay, heihinner musse mer. Äh, ech géif soen am séierste komme mer dann entweder vun hei oder vun hei. Oder et war vun hei. Nee, wéi genau. Hm, dat ass elo eng ganz gutt Fro. Ech mengen, se gesäit bal alles dat selwecht aus. Ech géif einfach soen, hei vun Elyses misste mer awer direkt kënnen an de Bierg eragoen an direkt Passage a fäerdeg. Ah, Jesus. Ech lieben den, déi Musek hei vum Duerf. Richteg berouegend. Mee bon, gi mer elo mol séier eis Pokémon healen an dann gi mer séier op de Kraterbierg virun dass de Cyrus do iergend eng Dommheet mécht. Dankeschön. Oh, ok, schued, scho fäerdeg. Eise Partner, de Reservoir 30 Grand-Rue an der Galerie Neubert. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!